Tiqpov parmawr dzoerlar maqsiq de. Ngaq-euq aryamq nymrcif nar, แล้วแต่จะคุย Mqcif nanqlif armyav laf-anr bae ngaeq le laer tiqghaq navnav maqsiq nya khawf ni jawr nga lawr. Nar teu baqda mirnae nymrcif nae khawf bisiq bigaq ma de. Uqshoe แล้วแต่จะคุย aer nga lawr, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ par ngaeq laeq nga siq ngar. Yawqjawr navluf แล้วแต่จะคุย taef-aer ngaeq ngae jawr-eu mirnae, nymrcif nar แล้วแต่จะคุย maqngeur nga de. Nymrcif nar วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer nga lawr. Nar aryamq bisiq mawf mir-a. Mqcif yawqmir navluf taq-iq mirkhanq-eu aryamq de, taq-iq mirkhanq-anr nae dawqpae taq-awr nae aryamq geuf ma lawr. Naqliq yaef laf-anr lawr, mqcif paw naqliq yaef laf-anr, taq-iq mirkhanq-eu aryamq lawr, naqliq yaef laf-anr bae yawqmir navluf heugar mawr dzoerlar ma. Tiqmir tiqnav nar แล้วแต่จะคุย, tiqmir tiqnav nar วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv laer-euq dawqpae taq lafkhoer nymrcif heu aryamq lafkhoer-anr yamawr lar nga de. Nar laer purlaf bif nya paq-aer ghae-eu, nar khawf ni-aq, dawq purlaf bofdav laf nya paq-aer ghae-eu janrtaq dzeur ma lawr. Nar teugar urlar nae khawf ni-aq, sanqbof bofdav laf nya mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heu nar beu bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr. Armyav ghaq urlar-euq maqsiq, maqpar siqnya mir-a de. Nar mqcif yawqmir navluf YouTube paw, Facebook paw maqaer, YouTube paw maqaer, guiqlanq dawq maqmaeq dav nar khawf ni-aq, zaqsiq tsawrganr bif ni gharduq ngaeq-eu ma lawr. Nar teumirnae nymr-aq ngaq-anr mawrlar ngar haeq. 32 deuv tiqdeuv lawr, 32 deuv tiqdeuv khawvlar nga. Nar heu nar, aqdir aqma nar dzeurlaf ngae-aq YouTube paw maeqdav gharduq laer dawqpae taq le. Aerkhawf ni-aq YouTube paw ir-eu jawq-aer, Facebook paw ni-aq ngeur maqngeur khawf ni-aq yadawv davlaf nga laer noeq-awr nae nyiq paw luf bi ir nyani laer par janr taq le nar. Nar teumirnae heu nar aryamq tov-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf aryamq laer khawf ya aer nga nae aqduimaf Kalizaq gharduq nar beu lawr le. Nymr-aq hawluf-eu, armyav ghaq khawvlar maqsiq-a, ngaq jir mqpar mawrlar ngar, urlar taq nae haw-euq de. 14 ghaq jeq ngar-eu jeq maqngar. Anrlar deuq nar, cae laer janrnaeq laf-euq de. Laer purlaf bif nar, sanqbof purlaf bofdav gar jav-eu ngar lawr. Nar, muiqdzaeq dzaeq hmq nar beu, cae laer khawf janrnaeq laf-eu lawr. Heu muiqdzaeq dzaeq jeq pyeuf mae nar, ngaq nae, ngaq-euq page lafkhoer maqaer, ngaq-euq YouTube lafkhoer maqaer, ngaq maeqnan caw tae ni gharduq khotov maqtov deuq nar, khotov tov naeq laf de. YouTube paw nar tiqpar ghaq lof-awr, Facebook paw nar tiqmuir ghaq lof nya laer aertaq ma. Aqjeq mirnae nga nar YouTube paw zmq-eu yawqcuiv nga. Aqdir aqma nar YouTube paw zmq myaq dzaeq paq-aer ghae gar nae, Facebook paw par zmq myaq dzaeq nga. Aqduimaf aqkaqzaq deuq-aq teu-awq zanqlar paq-aer nga lawr. Aqcawq mirkhanq, Belar-euq mirkhanq maqaer, yawqha-euq mirkhanq yawqha jav-eu deuq maqaer nar, myaqmyaq tiqpav YouTube paw zmq-eu laer khawf aer nga lawr. Aerkhawf teu nar, yawqha yawqjeq yawqha byawq-eu yawqha yawqngar nae de, tiqjeq lawr, tiqjeq maqngar teu garkawv taf-ir nar, nymrcif ngaeqlar laer laeqhmq lavsav taq-eu วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv 32 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur-eu nga. Nymrcif ngaeqlar-eu uqdzan garkawv uqdzan dzanma zawf-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma de. Kalizaq-eu zawqjir, sheuqdanq dzaq-eu zawqjir-euq garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu ma. Nymrcif zawqjir garkawv-anr tafler-awr nae ngaeq-eu aqjeq-eu garkawv uqdzan pyeuf nga laer ngeur nar khawf ni-aq, ghawq-eu ghaer-eu khof-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar ma. Miqyaer nuima tsaq lafkhoer aqjox yadaef nga. Zawf teu aqjox yadaef nga. Miqyaer nuima tsaq lafkhoer maqghawq maqghaer ni aqjox yadaef nga. Maqngeur nar khawf ni-aq, aqdir aqma nar maqghawq maqghaer ni aqjox yadaef maqngeur-a lawr. Taqi dawq nae aqter gui ma de, aqkaq dawq laer bidov lar nyani gharduq-anr ma. พระเจ้าไม่ประสงค์ให้ชีวิตคู่มีการหย่าร้างกัน Miqyaer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox tsaq nga laer ngeur nar, zawf lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox tsaq nga laer ngeur nar, sheuqdanq dzaq-eu nyiq ghaq argu teu maqghawq maqghaer ni daef davlef gar-anr Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aermawf dawqtsuif-aq, ไม่ต้องการให้หย่าร้างกัน พระเจ้าไม่ต้องการให้หย่าร้างกัน Miqyaer-aq, zawf teu bi ghawq bi ghaer gar-anr maqmawf-a laer lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a laer garkawv uqdzan heugar-anr taq-awr nae ngaeqlar ma de. Maqya ghawq maqya ghaer laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga nae lawr, dawqcar awq jav nga nae, nawnyaf nyiq ghaq yurdzoer taf nar maqya ghawq maqya ghaer de laer cartaq dawq jav nga lawr. Tov-aer aer dawqtsuif pyeuf ma. Heu-aq, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq-eu daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu maqdur ler nya-eu jeq mawrlar mae lawr. Mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv nar, nawq-anr gaq-eu khoer bi or-ir dzeur nya nga-anr nawq-anr maqpar gaq-aer pyeuf-ir mir-a. Teubaqda mirnae nawq nae maqpar jawr nya mir-a lawr. Nar, maqpar jawr dzeur nya mir-a de laer iqdeq cae dovdov-aer lawr, maqjawr dzeur nya nga laer yasiq yagaq-eu baqda mirnae-euq, iqdeq iqcae dovdov-aer ghawq-eu ghaer-eu gharduq nawqjawq-eu tiqdeuq navnav jawr-eu mae nae, lof-aer nar, mirkhanqzaq deuq yawawr laf-aer ghawq nya ghaer nya-eu nar, oermr bar-eu sanqbof bof ler jav lof-aer, ghawq-eu sanqbof nyir ni bifnaeq-eu laer-euq dzoeqdzaq uvlanr zanr nae teujeq-aer jav-eu nga lawr. Nar teu aqduimaf-euq Kalizaq-eu daefjeq daefkawv maqngeur-a. Mirkhanq-eu daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv nymrcif วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq daef daefkawv laer dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu maqde. Miqyaer-euq lafkhoer nar, nawr gaq-eu byov-ir khawf ni ngeur-iq, nawr maqmawf ni pyeuf-ir khawf ni ngeur-iq, nawr bymrlar taq-eu khawf ni ngeur-iq, maqya haw-awq, maqya ghae-a. Haer tawvmawr-aer maqshir tiqzir shaq-eu zanq-anr lafkhoer yadaef saef taef-a ma-iq, yadaef saef ngar ma-iq, saqlaq-or, pyur-or, jeq maqsiq nya nga nawr beu laer tiqghaq navnav daeqlar-eu jawr mae lawr. Maqgaq nar, maqjawr dzoer nya nar, aqjeq mirnae jawrjawr shaq-eu laer tiqdeuq navnav lof-aer jav-eu mae lawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer nar, teujeq-aer, arbar teujeq-aer maqbif naeqlaf-awr, teujeq-aer ghaq maqbif naeqlaf de. Maqsheuqdanq dzaq-eu maeqhu nae yawmuiq-aer ya hawtser-a. Mirkhanqzaq deuq nar, teunav nar maqhaw tser-eu ngir, nymr mawr-eu tiqdaeq nae mawf le nar jawr lawr, tiqkawv lof can nan dzaq-awq. Sawqmiqsaq hawr-eu maqle dzeur nya nga de-aer nar ghawq taef-a, yawkawr kma-aer lavsav geuf taef-a. Mirkhanqzaq nuinoeq teu-aer jav-eu baqda mirnae, oe mr bar-eu jir ni yaw-awr laf-aer bar nya-awr, ghawq-eu jir ni yaw-awr laf-aer ghawq nya-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq nar tov-aer maqya ngeur-a. Oe mr maqbar-euq maeqhu nae yawmuiq-aer ya haw-awr, oe mr bar dzaq ghaq dzeur nar maqya ghawq maqya ghae-eu baqda mirnae, oe mr maqbar-euq maeqhu nae yawmuiq-aer ya hawtser-eu mae. Maqhaw tser nya nya-aer aqjox aqjir jeq garkawv ya hawtser-a. Haeq heu mae de, Jarlif ya dzaw lar-eu mae lawr, Jarlif ya dzaw lar-eu. Zaqguq zaqdeuq lawr, miqdaf maqaer, zaqdaf deuq maqaer le, yawqha-euq saqlaq jawrgar le le-aer Jarlif dzaw ler-awq. Maqngeur nar khawfni-aq, ngar jawrgar khawfni-a lar-awq lawr. Sanqbof boftaq-ar nae-aq bofdav laf-awq. Ngaeqdan dan ma laq, Jarlif dzaw lar mawf nya, heujeq garkawv dzaw lar mawf nya lawr, aertaq-awq lawr. Laer yawqha cawqcawq gmr nae lar nar-anr dzaeq par muiqdzaeq ngar nae, aqbur aqli maqaer, yapur yawli-aer ghoeq ghaq tser ghaq laf laer lar nae dzaw lar nar-awq, tiqnan gar-awq maeqnaeq ma. Aqjox-aer tiq ghaq tirghaq paev tser haw tser ni gharduq aqjox-aer janr nga laer lawr. Aqdir aqmar nar, laer-awr taef caqkuiq lafkhoer-anr ngaeqdav paq-aer ghae nga. Dzeurlaf ngae-awq ngaeq dzeur-eu gar dur mir-a lawr. Aqjox ghae zaqmiq aqbur nga zaqyo aqli mawf ler nae sheuqdanq dzaq mawf-eu maqngeur nar khawfni-aq, aqjox ghae zaqyo aqli-anr la zaqmiq aqbur hawmawf-awr nae sheuqdanq dzaq-aer paq-aer ghae-eu garkawv-aq ngaeq dzeur-eu gar dur mir-a. Aerkhawf khoernav maqtser duq yawr ni ya ngaeq jeq nar, taqdawq nar วิสัยทัศน์ maqngeur nar ทัศนคติ laer kur nga. Aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima teu zawf-eu garkawv-anr taf-ir nae, argu-euq garkawv-anr taf-ir nae aqjox noeq nga laer, nafsir ni ghae-eu tiv-anr ya pyaev tser-eu jeq khawfni-aq jav-euq mae de. Nar teu nar Kalizaq deuq daefjeq daefkawv ya yanr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Maqdanq dzaq-aer maeqhu nar myavnuiv nyiq pyawq luf tov nga taq-awr lawr, tov nga taq-awr nae yawmuiq-aer ya haw mae jeq myavnuiv gui yawgui gui laer ghaw gui taq-awr nae de. Lawr, aqjeq baqda mirnae nga aernar, taqdawq nar รักทำให้คนตาบอด laer nga. Myavnuiv gaq-eu jeq-anr nar myavnuiv baef-ir-a jeq. Gaq-eu jeq urler dzeur-eu taf nar myavnuiv baef-ir-eu. Aermawf dawqtsuif nar aqyawf yawlaeq maqpar mawrlar pyeuf-ir-eu gaq dzeur-euq baqda mirnae, gaq-eu jeq nae yawlaeq yawqjeq navluf pyeuftaeq jir-awr, aqda aqma aqyuif aqnyir aer-eu dawq tiqjeq maqgaq, tiqjeq maqpar narhaq-a. Lawr, yawqha cawq aerlar-eu jeq maqpar narhaq-a. Myavnav nav baqda mir nga laer nawr danqdzaq-aer mawf-a, nawr sheuqmawf baqda mir nga laer par aerlar nga siq tiqghaq navnav nar, myavnuiv tov nga-awr nae tov byaev taq-awr tov gui taq-awr nae ya haw mae. Sheuqdanq dzaq dzeur-eu taf nar myavnuiv tiqpawf yadaef kaq jeq nar, danr-eu pyawq jir ni myavnuiv myavshuif shuif-aer can jeq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, yawlaeq mawrlar-euq baqda mirnae. Sheuqdanq dzaq-eu taf nar beu maqhaw ni yawlaeq mawrlar-eu baqda mirnae, myavnuiv tiqpawf daef kaq taq-awr, tiqpawf danr-eu khoer-awq nae myavnuiv myavshuif-aer cuiv laer shuif shuif-aer lawr, arcuiv shuif shuif-aer can laer nga. Khoernar beu sheuqdanq dzaq dzeur-eu tsawrhaq deuq, maqsheuqdanq dzaq maeqhu nar lawr, tov nga taq-awr nae tov gui taq-awr, aqyawf daefjeq daefkawv aqyawf daefzir jawr-aer nga laer yawmuiq-aer ya haw tser mae jeq. Aerkhawf nymr-eu zaq nar lawr, gaq-eu jeq anrlar taf nar maqngeur nga lawr, gaq-eu jeq anrlar taf nar myavnuiv nyiq pyawq luf baef-aer taq-awr, gaq-eu tersar laer mawrlar heulof-aer ghae sheuqdanq dzaq laer myaq nga. Arsaq saqler ngae tiqjawr-eu geujeq mawrlar nymr pov-aq, sheuqdanq dzaq taf nar myavnuiv nyiq pyawq tov nga taq-awr nae yawlaeq sharpov daef dav nya mae-a nar, maqpar daef dzoer nya, maqpar daef taf nya tov ghae nar de. Aqdir aqmar nar laer-awr taef jeq kuiq lafkhoer ngaeq-aer faq-anr nga. Aerkhawf ni-aq iqnan-aq, teu zawf-eu garkawv-anr taf-aer nae ghawq ghae-eu Miqyaer nuima maqtsaq-eu garkawv-anr taf-aer ngaeq-eu baqda mirnae, heulof-aer ngaeq-eu jeq pyeuf ma de. Jarlif ardeuv le ur ma. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 31-anr nae 32. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 31-anr nae 32 lafkhoer laer boftaq-euq mae de. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, miqzaq khof nar khof-eu garkawv yawduq yawcir baw ni, miqzaq ghaq-anr sanqbof tiqdzae yabif mae laer aertaq-euq jav-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq aqcawq naeq-aer banq-eu mov-euq maqjav gar khof dzae naeq-awr, miqzaq khoerghaq yawqzanr yawq irpar nar, miqzaq ghaq aqcawq-euq yozaq-anr banq-eu miq, banq ni khaqdzerzaq ghaq nae janr-euq mae. Aqcawq-euq miqkhof-anr sheuq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mir-a. 31 lafkhoer nar, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr yapuq yamawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqtaq-euq mae. Irsaqleqlav-euq daefjeq daefkawv lafkhoer aqjox ghae nga, Nawr miqzaq tiq ghaq-anr khof mawf nar, khof nya taef-a. Khof ngae tiqjawr aqjox-aer janr nga. Khof-eu sanqbof khoer tiqdzae aqkaq dawq nar tiqdzae laer nga lawr. Sanqbof tiqtaf bofnaeq-awr nae zaqmiq aqbur ghaq yur-awr nawr khof naeq-awq laer mae. Nawmaf lafkhoer tov-aer maeqtaq-euq jav mae laer Yeqsur Kali nae aer-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Ngeur mae. Irsaqleqlav tsawrhaq daefjeq daefkawv lafkhoer tov-aer daef daef-aer jawr-eu nae Yeqsur jir ni siqnya baqda mirnae tov ngaeq mae. 32 lafkhoer hawsher nawr, 32 lafkhoer nar ardanq bae-eu dawq-anr nae aerkhawf laer boftaq mae. Aerkhawf laer aer-eu teu nar, aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv-anr nae durler-eu lafkhoer nae beugar-eu jeq, zanqlar paq-aer mir-a durler-eu lafkhoer nae beugar-eu jeq laer nar lawr. Durghaq-eu cuiv durler gar nae aerkhawf beugar-eu jeq ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aermawf dawqtsuif nar, dawqtsuif khoer-anr nafdzaeq tiv-anr bi keuvler ni Yeqsur Kali ngaeqtaq-euq aerkhawf laer boftaq mae. Taq-aer dawq nar, ฝ่ายเรา laer boftaq nga. ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า maqngeur nar khawf ni-aq, แต่ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า Aerkhawf ngar nawmaf-anr heulof-aer marjawv ni aer ma. Aermawf dawqtsuif nar, nawmaf daefjeq daefkawv tov jav mae. Aerkhawf ni ngar lawr, Yeqsur Kali-aq ngar-aq lawr, ngar nawmaf-anr heu navmaqtser ngaeqnaeq nya laer, parmaeq zanqlanq naeq nya laer Yeqsur nae ngaeqtaq-eu dawq jav mae. Tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq, miqzaq ghaq aqcawq naeq-aer banq-eu muv-eu maqngeur nar, nawr maqkhof naeq nya laer nga. Aqcawq nae khofdzae taq-euq miqzaq-anr zaqmiq aqbur teughaq-anr sheuq-ir-eu aqgeu aqmaqkaq lawr, khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Khaqmiq bi sheuq-ir ni khaqdzerzaq ghaq jir ni aqdui-euq miqzaq khoer lawr, aqcawq-anr banq muv nga laer khofdzae ghaq jir ni, yawqha-euq miqzaq teu aqcawq naeq-aer bi banq bi muv-ir ni khofdzae naeq-eu gar khawf ni-a dur mae laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga ni. Teubaqda mirnae garkawv banq-eu nar nyiq tiv-anr dovlar mae. Banq-eu nyiq tiv-anr dovlar mae. Naqbar tiv, yawjeq majeq ngae ngaq-euq miqzaq aqcawq naeq-aer jawr-ir-eu nga. Ngar aqcawq naeq-aer jawr-ir-aq laer siqnya baqda mirnae ngar aqyawf-anr bae khof nga. Aqyawf-anr bae khof naeq-eu ngar ghaq nar, ngaq-euq miqzaq teu aqcawq naeq-aer iqbax bi mr-ir ni gharduq, bi banq bi muv-ir ni gharduq, ngar janrnaeq-eu gar dur-a laer Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq nga. Tov durni ngaq-euq miqzaq-anr sheuq-eu aqgeu aqmaqkaq, ngaq nae khofdzae-euq baqda mirnae ngaq-euq miqzaq-anr sheuq-eu aqgeu aqmaqkaq, aqyawf jir ni lawr, iqbax khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu mae laer marjawv ni aer mae. Tov-aer mar-iq aqjeq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf nya. Jarlif heudeuq lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur Kali teu bi ghawq mawf mae lor. Hajeq ceuqlar laer nawq jawq nya lawr. Iqnan nan gani Jarlif maeqler le ba maeqjan. Tiqnan nan gani maeq-eu baqda mirnae ujeq mawrdo khoer ghaq arcuiv juq ka-ir taq nya. Ghaq arcuiv juq ka-ir taq baqda mirnae tov ghae nya lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar. Ngaq zir lafkhoer-aq heulof-aer zirgaq lof-aer yashaq yazanq lafkhoer yadaef jeq ngar. Aerkhawf ni Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq byaqmawr naeq-aq nar lawr, zaqmuiq jeu sardov lafkhoer heu navmaqtser dov lafkhoer jawr nya taef-a de. Uqshoe aqgeu gar ngaeqkeuv mae, arciq ceuq lafkhoer nae ngaer jir mir-a. Jarlif heudeuq lafkhoer-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf mawf nya. Miqzaq ghaq aqcawq naeq-aer joe-eu taf nar, aqcawq naeq-aer banq-ir muv-ir taf nar, ngar yawqha miqzaq-anr khof nya mae. Ngar yawqha miqzaq-anr khof ngae jawr, yawqha miqzaq teughaq, yawqha miqzaq teu, ngaq miqzaq teu aqcawq yawqghaq yawf naeq-aer danqdzaq par-ir nar, khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu mae. Sheuq-eu khoerghaq, ngaq miqzaq-anr sheuq-eu khoerghaq khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, ngar jir ni ngaq miqzaq khaqmiq bi sheu-ir ni, เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้ภรรยาไปล่วงประเวณี Ngar nga dawqpaeq pyeuf-eu, dawqpaeq duqpur aqgeu jeq pyeuf nga. Ngaq miqzaq aqcawq-anr naeq-aer iqbax bi mr-ir ni ngar nga dawqpaeq ghaq pyeuf-eu. Ghovshaw taf laer teu baqda mirnae ngar jir yawlaeq anr mae-aq nar, ngar jir yawlaeq anr nga. Ngaq miqzaq jir yawlaeq anr, ngaq miqzaq-anr sheuq-eu ghaq jir ni yawlaeq anr nga. Khaqmiq sheu-eu iqbax pyeuf nga. Tov-aer toeqmaeq naeqlaf-eu baqda mirnae, aqgeu jeq laer aermawf nga Yeqsur. Muiqdzaeq dzaeq-aer hmq nar, taqghawq taqghae laer nga. Muiqdzaeq dzaeq-aer hmq nar, khaqmiq sheu-ir gar keuvni lawr, nawmaf bi byaer taqjawr laer keuv nga. Tsawrhaq tiq ghaq navnav miqzaq yawqghaq yawf naeq-aer jawr-ir gar aer keuv-ir nar, khaqdzerzaq teughaq nmr yawduir ma-aer dzaq-eu tsawrhaq pyeuf nga. Ghovshaw lar taef lawr. Ngaq miqzaq teu yawqghaq yawf naeq-aer jawr-ir laer aer-awq. Nyiq ghaq lof maeqhu nae gaq-eu lafkhoer sheuqdanq dzaq-eu nga. Aerkhawf arnan aryamq keuvlar ngae jawr, ngaq miqzaq ngaq-anr maqgaq ni pyeuf-awr, aqcawq zaqyo aqli-anr gaq dzaeq-ir-eu laer teu ngaq-anr ca nga. Ghovshaw lar taef lawr. Ngar yawmuiq muiq-aer ya maqyur naeq nya. Ngar yawf-anr nuigaq maqbif naeq nya baqda mirnae ngaq miqzaq teu ngaq-anr bymrlar-awr, aqcawq yawqghaq yawf naeq-aer, yawqghaq yawf hawmuiq dzaeq baqda mirnae yawqghaq yawf naeq-aer jawr-ir nga. Teumirnae aqsur ghaq-anr ca nya. Zaqyo aqli-anr khawf ca. Zaqmiq aqbur jir ni sarjax lafkhoer maqzif-eu, Miqyaer lafkhoer maqzif-eu baqda mirnae miqzaq-anr khawf ca. Nar ngaq miqzaq-anr naeq-aer jawr-eu khoerghaq jir ca-awr nae, ngaq miqzaq ngaq nae khofdzae ghaq aqyawf-anr bae danqdzaq-ir nar khawf ni-aq khoerghaq jir ca ngar nae, lawq smr ghaq lof ca lar shawq-awr nae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif heudeuq lafkhoer nae toeqmaeq naeqlaf mawf nar, maqghawq maqghae ni daef-eu muiqdzaeq mae laer toeqmaeq naeqlaf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Khof-eu ghawq-eu teu maqmuiq-a laer lawr. Kalizaq zanr lafkhoer nar tiqghaq navnav, saqlaq keuvler-eu tiqghaq navnav par jawr-eu siq lof ghae. Aer Jarlif lafkhoer beu ghawqnya mae laer mae. Miqzaq ghaq aqcawq naeq-aer banq-eu mur nar beu khof nya mae laer aer mae. Teu baqda mirnae ngaq-euq miqzaq aqcawq naeq-aer banq nga, aqcawq naeq-aer mur nga laer yawlaeq daeqlaef naeq-awr lawr, heughaq nga aqdir aqma nar, yawqkhanq yawqmir yawq-anr nae gar mr jawr nae aqcawq naeq-aer joe joe jawr nae-euq, ngaq miqzaq irkanr jawr ghaq aqcawq naeq-aer joe nga laer aqyuif aqnyir deuq nae bi haw bi haw-aer ma, heulof-aer-euq binyaef-awr, aqdir aqma nar joe-aq joe maeq jir-eu gar jir ni, heughaq yawqkhanq yawqmir yawq-anr jawr-eu heughaq joe joe jawr nga laer miqzaq siqnya baqda mirnae, irkanr paw taq mirkhanq jawr-eu miqzaq jir ni yawqghaq yawq nae joe joe jawr-aer nga lawr. Yawlaeq nar aqsur-anr nyaef nga nar, heughaq-anr maqnyaef-aer, irkanr jawr-eu miqzaq ghaq-anr nyaef-awr nae, miqzaq naeq-aer ghawqma de laer aer-awr nae arsiq saqler ngae, heughaq nar yawqghaq yawq nae sheuqdanq dzaqpar nae jawr nga. Aqcawq maeqhu nae lawr, irkanr jawr-eu yawqghaq yawq nae joe nga aer-eu ghaq nar maqdanqdzaq par-aer par jawr-a siq nar, heughaq nar danqdzaq par-awr sheuqpar-awr nae, armyav ghaq maqsiq mae sheuq par jawr-eu saqlaq keuvler-euq tsawrhaq heulof-aer, Jarlif heulof guimawr baqda mirnae janrnya mae laer noeqnoeq-aer. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu tiv-anr maqdzawq keuv-eu nga. Miqyaer-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maqle keuv-euq baqda mirnae dawqtsuif yawqha-euq shiqshaq jir-anr panlar-eu gharduq taef-aer dawqtsuif puir-eu baqda mirnae teujeq-aer le keuv-euq nga lawr. Kalizaq-euq zawqjir lafkhoer lawr nar, sheuqdanq dzaq-eu nyiq dzerzaq maqya ghawq maqya ghae-a. Bi ghawq bi ghae ni gharduq Miqyaer nae sheuqdanq dzaq-eu jeq bimr taq-eu maqngeur-a laer mawf ma de. Lawr, bikhof-eu jeq javni gharduq sheuqdanq dzaq-eu jeq bijav-euq maqngeur-a laer mawf-eu ma. Maqbi khof ni gharduq teumirnae, oe mr bar-eu ngae tiqnan, aqgeu jeq laer sarkir kamq lar. Shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, shir-awr ghawq-eu maqngeur nar, maqshir tiqzir nawq-anr maqghawq ma. Sarjax teu yadzaq-euq mae. Jarlif lafkhoer nar, lawr, khaqmiq sheu-eu khawf maqbi javni laer aqpar bya bi kamq paq-aer ngaq yawmuiq dzerzaq nae lawr, ghovshaw-aer taef lawr. Maqngeur nar khawf ni-aq, zaqyo aqli maqbaw nya khawf ni-aq, zaq maqjawr le nya khawf ni-aq maqghawq ma laer ya janr jeq nga-iq. Ghovshaw-aer mya lawr, ghovshaw-aer taef lawr. Heu nar beu aqkaq ghanrcae tov-aer yadawv-anr jeq nga laer awq noeq noeq jawr ma nga. Saqlaq myav ghaq oe-awr nae bawqdzaq nae tov-aer zanr, oe mr bar-eu zanr mr ngae hawr ngae yaq-anr bae yadawv lanq-eu jeq nga laer lawr. Zaqyo aqli maqbaw daef nya-awq ni-aq maqghawq ma, porlaf yabi kamq jeq nga laer-euq heulof khawf geuf nya-euq lawr. Heulof-aer janrni gharduq maqngeur nar khawf ni-aq, zaq maqbaw nya-eu aqma pyeuf khawf ni ngeur-iq, zaq maqjawr nya-eu aqda pyeuf khawf ni ngeur-iq, maqghawq ma laer khawf yadawv-anr jeq nga laer noeq le. Aqjeq mirnae nga nar, aqduimaf aqkaq ghanrcae teu zaq maqjawr nya-eu aqma-anr bae yawmyaq ghawq nga. Khoertaef-aer maqngeur, aqjeq la, zaqyo aqli maqbaw daef nya-eu aqma-anr khawf ni-aq ghawq-eu yawmyaq jawr nga aqduimaf aqkaq ghanrcae. Aqdir aqma nar, zaq maqjawr le nya khoer-aq nyiq ghaq-anr nae ca nga, zaqyo aqli taef-aer ca maqngeur lawr, zaqmyav bur khawf ni ca-awr nae, zaqyo aqli-anr khawf ni ca-eu nyiq jeq jav nga. Aerkhawf, zaqyo aqli daefle nya hawr nae zaqmyav bur daefle nya taq zaqmyav bur nae maqca. Heu nar saqlaq ghof nae ghof tser pov tser mawr dzeur-eu jeq pyeuf mae. Aqsur-anr ca nga, zaqyo aqli-anr ca nga. Aryuif bif nga heu zaqmyav bur aryuif bif laf, zaqyo aqli aryuif bif laf laer lawr. Zaqyo aqli nae nga, zaqmyav bur nar lawr khmqmaq-anr dur taef nga khmqmaq. Aqbur dawv-anr laf nar aqbur pi taef nga, aqli dawv-anr laf nar aqli pi taef nga zaqmyav bur deuq nar. Teumirnae, zaqmyav bur baw hawr nae zaqyo aqli baw laer teu nar, zaqmyav bur yawqha-euq miqzaq-anr nae maqir nga, zaqyo aqli nae ca nga. Aryuif-aq zaqyo aqli nae anr-eu baqda mirnae, ghovshaw-aer taef lawr teu nar, วิทยาศาสตร์ laer kur nga, saqlaq ghof deuq laer pov tser duq jir-eu jav nga. Aqkaq maqpov tser duq jir-eu baqda mirnae, lawr, zaqyo aqli maqbaw nya zaqmyav bur taef-aer daeqlaeq daeqlaeq-aer bishaq mae-awr nar heu nar beu, zaqmyav bur paw kar kar nga laer maqngeur de, zaqmyav bur paw pyawq nga laer maqngeur. Aerkhawf garkawv tov pov tser duq taq jav baqda mirnae ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf ma. Zawf teu ghawq-eu ghaer-eu maqbi jav mawf-eu baqda mirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer nar, yawqha miqzaq aqcawq naeq-aer banq nar, ghawq nya mae laer nga, khof nya mae laer taq nga. Aerkhawf khof-eu khoer-aq, aqcawq yawqghaq yawq naeq-aer bijawr-ir gharduq maqngeur. Khof-eu khoer-aq, yawqghaq yawq naeq-aer bi danqdzaq-ir par-eu gharduq maqngeur. Ghovshaw-aer taef lawr. Khof-awr nae yawqghaq yawq naeq-aer danqdzaq-ir par-euq lof-aq, ngar ca mae jir nymr pov-aq, ngaq miqzaq ngaq nae khofdaef-eu baqda mirnae, yawqghaq yawq naeq-aer bi banq bi muv-ir nmr ngaq-anr ca nga laer mawf nga. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer nar, nawq-euq miqzaq aqcawq naeq-aer jawr-ir khawf ni ngeur-iq, yawmuiq muiq-aer hawtser-awr nae yawmuiq muiq-aer lavsav-awr nae daef-awq laer toeqmaeq naeqlaf mawf-eu jeq pyeuf mae. Ghovshaw-aer taef lawr, yawqha miqzaq aqcawq naeq-aer banq muv-ir khoer aqjeq baqda mirnae banq-ir muv-ir nga laer yawmuiq-aer povtser geuf-awr nae, yawmuiq-aer jatsaq geuf-awr, yawmuiq-aer daef davle-awq laer toeqmaeq naeqlaf mawf-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, ghawqnya mae laer boftaq gar nae arma. Aerkhawf ghawqnya mae laer ghawq-eu tiv-anr keuv nar ghawqmya jeq-eu gardzaq garkawv ya hawsav-eu jav baqda mirnae lawr le. Tov-aer yawqghaq daef-aer joe-ir nga laer yawcuq cuq-aer lof janr nae lof taedzae laer maqngeur ma. Aqjeq baqda mirnae ghawq le, aqjeq baqda mirnae yawqghaq yawq naeq-aer jawr-ir le. Zaqmiq aqbur ya narhaq tser-eu sher, aqdui khawf ni ca mae, khaqdzerzaq-anr khawf ni ca mae lawr. Maqngeur nar khawf ni khaqdzerzaq-euq aqma aqda khawf ca ngar nae, boermiq aqma aqda naeq-aer jawr nar-anr dzaeq ma. Yawmyaq ghawqmya-awr ghawq-eu jawr-eu lawr. Miqzaq yawrma bym tiq ghaq sheuq nya khoer, aqda aqma nae jawr-eu baqda mirnae, aqda yawqnan nav dawq uqdov, aqma ghaq jir yawqnan nav dawq uqdov, kuiqma teughaq maqjawr nya-aer pyeuf-eu baqda mirnae bi tser nga. Nawr nawqda nawqma naeq-aer daef saef-eu laf, ngaq naeq-aer jawr saef-ir laf tser-awq laer lawr. Arsiq saqler ngaejawr, khaqdzerzaq yawheu ghaq nar aqda aqma naeq-aer jawr ma laer tser-eu baqda mirnae zaqmiqzaq caevdaef nga nae. Aqda aqma nae miqzaq-anr bi khaeqkhaeq jawr khawf ni-aq, khaqdzer-aq heu-aq nga yawqha miqzaq-anr bae maqhaw khof maqhaw lanr nya-aer, aqda aqma-euq zaq geuf-aer yawqjawr navluf-anr ma. Miqzaq baw dzeur-euq ni aqda maqda lar nya, zaq jawrle dzeur-euq aqda maqda lar nya ni-euq miqzaq bi caev-awr nae, lor teunav ni shaq-awq, teunav ni laf-ir aqda khawf ni jawr nga laer dawqtsuif pyeuf-anr mirtsaq khoertav lafkhoer de. Nar beu, aqduimaf-anr bae daeqmawf mirnae ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf aqduimaf-anr saqtiq bif-eu gharduq ngaeq ma de. Jarlif Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 6, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 6 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, aqnyaf-aq nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqshiq tiqshaq taef mae. Miqyaer nae yurdzeur taq-eu garkawv, Miqyaer nae yurdzeur taq-eu gar tsawrhaqzaq maqya lavghawq-a. Nyiq dzerzaq sheuqdanq dzaq-eu zanr mr dzeur-eu taf nar, nyiq ghaq khoer-aq nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqshiq tiqshaq pyeuflar dzeur-eu mae laer nga. Miqyaer nae yurdzoer-awr tiqshiq tiqshaq pyeuflar dzeur-eu gar-anr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maq lavghawq ler nya laer Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq mae. Aqdui-euq miqzaq aqcawq naeq-aer joe ngaq laer khoer, joelar-eu khoerghaq jir ni aqdui-euq miqzaq-anr bae lavghawq baqda mirnae aqyawf jir yawlaeq banq mae, aqyawf jir ni yawlaeq anr mae. Ghovshaw-aer taef lawr, aqdui-euq miqzaq jir ni yawlaeq anr nga. Nar, yawlaeq jav nga laer ngar par khofnaeq nar jaeq aqdui jir ni yawlaeq par anrlar ngaq nae nymr pov-aq, aqdui-euq miqzaq khaqmiq sheu-eu jeq bimr ni aqdui-anr jir ni jav, aqdui-anr jir sha-eu baqda mirnae. Teumirnae gardzaq garkawv tov dovlar ngaq nar, aqjox lavtsaq paq ngaq nar lavtsaq-awr, nuinoeq nuidur lavpar-awr nae, maeqhu paw daef davlef nyani gharduq yajanr-eu mae laer dawqtsuif ma ni. Jarlif heudeuq lafkhoer taq-eu, Miqyaer nae yurdzoer taq-eu gar tsawrhaq tiq ghaq-iq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maq lavghawq nya, tsawrhaqzaq maq lavghawq nya. Boermiq aqda, boermiq aqma, yawqha-euq zaq, yawqha-euq aqli zawq-anr maq lavghawq nya, yawqha-euq kuiqma hawr nae yawqha aqli zawq-anr maq lavghawq nya. Tsawrmawq, zaqmiq tsawrmawq maqaer, zaqyo tsawrmawq maqaer, tsawrmawq nyiq ghaq luf, yawqha aqzaq-euq zawq-anr bae aqdui aqbur danqdzaq-ir-euq yawqha aqzaq-euq zawq-anr lavghawq-ir ma laer-awq maqya ghae nya. Tiqgar navnav teu jawr mae aer ma. Or, sheuqdanq dzaq-eu smr khof khawvlar, oeq khof khawvlar, ngaq khof khawvlar khawf ni-aq, oeqpaq oeqma maqya ciq nya le laer, maqbaw nya-eu, zaq maqjawr le nya-eu, aryoeq maqbif nya-eu aqda jeq nga-iq bur-or laer-euq, yawqghaq yawq-anr khawf ni danqdzaq par-ir-awq lawr, ghawq nar ghawq-awr nae khof nar khof nae laer khawf ni-aq ghaq bif-eu jawr mae lawr. Nawr tiqghaq navnav-anr dzaeq Kalizaq mur hawsav-eu saqlaq par ngeur-a siq lawr, yawqha aqbur teu yawqghaq yawq-anr danqdzaq-ir-awr nae zaq maqjawr le nya nar tov ghaq par bif-awr jawr nga siq nawr. Aqduimaf kaq-eu nuinoeq teu shiq lafkhoer urler taq-euq cuivdaer-euq cuivdaer shaq maqngeur nga, Miqyaer dawq nae tsiqshawr laer nae nar. Teumirnae jar Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maq lavghawq nya jeq. Zaqyo aqli aqda aqma paw-eu tsawrhaq khawf ni maq lavghawq nya. Zaqmiq aqbur-eu aqda aqma tsawrhaq paw khawf ni-aq maq lavghawq nya, aqyuif aqnyir tiq ghaq maq lavghawq nya. Lawr, yawqha-euq miqzaq-anr jawqlar-eu tsawrhaq jir ni maq lavghawq nya. Yawqha khaqdzerzaq-anr jawqlar-eu tsawrhaq jir ni tiq ghaq-iq maq lavghawq peuq-a, tiq ghaq-iq maq lavghawq nya laer Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Dzeurlaf ngae pov ngar khaqmiq sheu garkawv-anr taf-aer nae, AEP 31 lafkhoer-anr ngaeq dzeur ma. Nar-eu gar sanqbof bofdav laf nga. Zaqmiq aqbur tiqdeuq navnav jawr nga jer, yawqha khaqdzerzaq-anr bae dawq ngaeq ngaeq caw lar-eu. Nawr aqsur ghaq le, zaqmiq aqbur deuq-or, aqcawq khaqdzerzaq bae dawq ngaeq ngaeq caw caw-aer lof ghae-eu. Nawr zaqguq guq ngae ardui nya, zaqguq guq ngae nuima khoer-aer cuivcuiv pipir mawfmawf-aer jawr-eu ma lawr. Iqnan beu nawr beu miqzaq yo, miqzaq sheuqdzeur nga-aer, ngaq ha khaqdzerzaq ghawqni-aq ngaq nae noeqlof-aer maqngeur nya-aer, puvlaf ngaeq ngae-aer, aqgeu jeq laer aermawf-eu duqsiq le. Lawr, nawr lawr dzmr tsof tsaev naeq mawf-eu nga, ngar jawrgar tsaevlar-awq, ngar jawrpaw tsaevlar-awq laer, ngar jawrpaw lar-aq myav ni-aq, khaqmiq sheu ni gharduq-aq nawq-anr bae lar-eu pan dzer taq ma le laer ngaeq mawf gar dur nga. Maqya ghae-a. Khaqdzerzaq deuq-or, aqcawq zaqmiq aqbur naeq-aer nawr lawr dawq ngaeq ngaeq cawq cawq-aer, yawqha miqzaq navmaqtser ngaeq cawq cawq jawr le lor. Yawqha miqzaq sanqbof bofnaeq nar aqhir-aer saf laer daeqnaeq-eu, aqcawq zaqmiq-anr bae aqcawq miqzaq bofnaeq nar kur teu laer ngaeq ngae-aer ma, yawduir ma-aer dzaqpaq-aer ghae-eu, bala lof-aer muiq-eu, aryaev lof-aer muiq-eu, miqmuiq-eu puvlaf ngaeqnaeq-eu, yawqha miqzaq nar lawr aqkuiq aqzaf lof-aer doer-eu, ngaeqnaeq ngaeqnaeq jawr-eu lor, nawr khaqdzerzaq pyeuf nar. Ghovshaw-aer taef lawr. Aqcawq naeq-aer aqngaeq muiq-awr yawqha miqzaq naeq-aer aqmaq ngaeq muiq. Aqcawq khaqdzerzaq yo naeq-aer aqngaeq muiq-awr yawqha khaqdzerzaq naeq-aer maqngaeq muiq-eu lof ghae-eu zaqmiq aqbur jawr ma lor, zaqyo aqli jawr le lor, noeqpov noeqpar mr-awq lawr, noeqpov noeqpar mr-awq. Aqcawq naeq-aer ngaeq-eu aryamq teunav nar teubif yawqha miqzaq dzerzaq naeq-aer ngaeq dzoer-eu aryamq yawkhav bif-awq laer dawqtsuif ma de. Aqjeq baqda mirnae nga, aqcawq-euq zawqguv-anr, aqcawq-euq arguv-anr, aqcawq-euq zawq-anr bae lavghawq lavghaer-eu laer ghae jeq-aq, maqmr nya maqmr khmq-a laer Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-euq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae dawq nae ngaeq-aer ngaeqtaq-euq jeq pyeuf mae de. Nar, tiqghaq navnav aer nga lawr, shir-awr nae ghawq-eu maqngeur nar, maqghawq ma laer aer-eu baqda mirnae, ngaq miqzaq yawkawr kawr ma-aer bishir ni gharduq jav ghaq dawv saef-awq par jawr nga siq lawr, lo tae-awr nae coeqsaef-ir-awq par jawr nga siq, dirda-aer bi coeqsaef ni. Nar, Teunar beu TV ardzaeq hawdzeur-euq baqda mirnae paq lawr le. Yawqha khaqdzer bidov ngae, beq garcav taeq tsaev daef-aer awq bidov nya laer jav mae-awr nar tiqgar navnav nar beu lawr. Maqngeur nar khawf ni aqcawq tiq ghaq nae bi coeq saef le laer awq jav mae-aer nae, lawr yawqha yawq nae yardanq par dzaq-ir ni gharduq lawr shirdzeur-euq baqda mirnae, nawr yawqjeq nav uqjanr nya ma laer khawf maqngeur-a. Shir-eu khoer aqjeq baqda mirnae shir laf laer awq parya caw tser-euq baqda mirnae lawr, Miqyaer siqnya mae laf? Miqyaer siqnya mae de. Miqyaer siqnya mae. Teu baqda mirnae Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-anr gur-awq lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar aqduimaf daefzir taq Miqyaer nae jav-euq baqda mirnae aer-eu ma de. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 4. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 4 laer boftaq mae. Miqzaq ghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, khaqdzerzaq ghaq nae yabi uvlanr mae. Khoergar durni, khaqdzerzaq ghaq khawf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, miqzaq ghaq nae yabi uvlanr-eu mae. Heu nar aqkaq dawq teujeq boftaq nga nar, ngar taqdawq nae gui ma de. 1 โครินธ์ บทที่ 7 ข้อที่ 4 ภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตน แต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา ทำนองเดียวกัน สามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตน แต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามี Heugar aqkaq sanqbof lafkhoer nar, khaqdzerzaq ghaq yawqha-euq ghawrmawr yawqha uvlanr-eu aqkaq maqjav. Miqzaq ghaq mae ya uvlanr-eu. Miqzaq ghaq jir yawqhar yawqha uvlanr-eu mawrdo lafkhoer uvlanr-eu aqkaq maqjav. Khaqdzerzaq ghaq mae uvlanr-eu aqkaq jav-eu laer boftaq nga. Aerkhawf aqcawq dawq nar มีอำนาจเบา maqjav laer nga de. Aermawf dawqtsuif-aq, ngaq mawrdo lafkhoer ngaq arsaer nga ler, ngaq mawrdo-anr tsof-eu ngaq arsaer nga ler, ngar ngaq miqzaq naeq-aer yuf mawf ngaq nae jav nga, arsaer hmq zmq zmq-aer ngaq miqzaq naeq-aer joe mawf ngaq nae jav nga, jawr mawf ngaq nae jav nga. Maqngeur nar khawf ngar arsaer hmq zmq zmq-aer ngar zaqmiq aqbur yawqghaq yawq naeq-aer zmq-ir khawf ni ngaq nae jav nga, ngaq mawrdo-anr ngar tsof-eu baqda mirnae laer tiqghaq navnav tov noeq mae jer. Jarlif-eu deuq 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1-aer nae gui ghae lef nar lawr, yawnyir 7-anr keuvni noeqtaq maqlaeq nar de. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae, yawhuiq 7 yawnyir 1-anr nae 7-anr keuvni meuq-eu nar-awq tser keuv gui keuvni-aq, aqdui hanr siqlar jeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae sheucaev taq-euq lafkhoer-anr, zawf lafkhoer nyiq dzerzaq yawkaq yuf taf jawr taf-eu garkawv-anr tafler nae maeqtaq-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Heugar keuvlar ngae tiqjawr, khaqdzerzaq ghaq yawqha mawrdo-anr yawqha tsof arsaer, yawqha mawrdo yawqha teugar, ngar aqgeu ghaq naeq-aer awq byaer tawf bae tawf-aer, aqgeu ghaq naeq-aer awq joe joe-aer, aqgeu ghaq naeq-aer awq jawr nya ma, ngaq mawrdo ngar pyeufle laer maqngeur-a laer nga. Aqdui-euq mawrdo teu-aq, miqzaq yawsanr pyeuf-eu laer aqdui yawsanr maqngeur-a. Aqdui-euq mawrdo lafkhoer yawzmq-eu baoq teu-aq, aqdui naeq-aer maqjav baoq teu, zmq-eu baoq teu hmq-aq, ngaq-euq miqzaq jav, yawqha miqzaq jav laer nga de. Tov durni miqzaq ghaq jir ni, yawqha mawrdo yawqha arsaer yawqha ngaq mawrdo lafkhoer tsof-eu baqda mirnae, ngar zaqyo aqli aqgeu ghaq naeq-aer yuf-aer-awq ngaq nae jav nga. Tiqjeq jawrlaeq meuq-a ta laer noeq noeq-aer, kharngeur ghaq nae byaer tawf bae tawf-awr, kharngeur ghaq nae joe joe can-eu baoq teu hmq nawr maqjav laer boftaq nga. Nawq-euq khaqdzerzaq nawq-euq zir khoertav baoq jav-euq laer lawr. Aermawf-eu dawqtsuif nar, ถ้าพูดถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ ผู้ชายไม่สามารถมีอำนาจในการใช้เพศสัมพันธ์นี้ให้กับคนอื่น ภรรยาต่างหากที่มีโอกาสตัดสินใจว่าจะอยู่ด้วยหรือไม่อยู่ด้วย Taqdawq nar teujeq-aer ngaeq nga lawr. Laeq aqjox ngaeq paq nga, aqkaq dawq-eu siq nga nae ngaeq dzeur lef-a lof-aer laer maqngeur nar ma. Khaqdzerzaq ghaq-awr, zaqmiqzaq ghaq-awr, yawqha mawrdo yawqha ngar baoq jav ma laer maqya noeq-a. Yuf taf jawr taf-eu garkawv-anr taf-aer nar, ถ้าพูดถึงเรื่องสิทธิอำนาจในเรื่องของเพศสัมพันธ์ lawr, yuf taf jawr joe taf-eu, yuf taf jawr taf-eu laer aer-eu teu baoq zmq gar keuvle nar de. Aqdui yawqha mawrdo yawqha baoq maqjav. Ghovshaw taef lawr. Ngar, ngaq zir lafkhoer-aq, ngaq-euq ngaq nae jav nga laer, ngar aqgeu ghaq nae joe joe can, ngar aqgeu ghaq nae joe joe can, ngaq miqzaq nae jawr-awq ngaq nae jav, ngar baoq jav nga, aqcawq nae jawr-awq ngaq nae baoq jav nga, ngaq mawrdo lafkhoer ngar tsof-eu baqda mirnae, ngar aqgeu ghaq nae zmq-aer ngaq nae jav nga, baoq teu hmq yawqha-anr maqjav laer nga. Yawqha argu ghaq-anr jav-ir ya de laer lawr. Ghovshaw taef lawr. Miqzaq jir aqyawf ghaq-anr maqjav nga baoq, yawqha khaqdzer-aq nga khoer, miqzaq nae jawr taf-eu garkawv-anr taf-aer nae baoq jav-eu. Teumirnae tiqghaq tirghaq shafdawq yanrdawq-aer ngae tiqjawr, tiqghaq tirghaq yuf taf mawfnya laer sharlar ngae tiqjawr maqbif-ir maqghae nya nga nar, yawjeq majeq-aer ngae ngar lawr, ngaq miqzaq ngaq nae jawr taf mawfnya nymrcif-a de, ardov-eu de laer lar ngae tiqjawr maqbif, ngar maqjawr, ngar maqjawr mawfnya laer maqaer nya nga. Aqjeq baqda mirnae, zmq-eu maqzmq-eu arkwaq bif-eu maqbif-eu taq ngaq-anr maqjav nga. Aqdui-eu miqzaq jav nga lawr. Aer tov dur mae. Khaqdzer-aq jir ni, nymrcif nawq nae yuf mawfnya de, nawq nae jawr mawfnya de lawr. Ngaq aryamq keuvlar mir-a lawr, nawq nae maqyuf maqghae nya mir-a, ngaq mawrdo lafkhoer lorlov lar taq nya laer aer lof-aer miqzaq jir ni maqyuf maqjawr, nawq nae taqbeuq gha lar, taqbanq gha lar, nawq-anr maqbi dzaq, nawq nymrcif-aq maqbi dzaq laer tov-aer aer-eu arkwaq maqjav laer boftaq nga. Aqsurghaq nga, khaqdzer-aq nawq nae yuf taf mawfnya nar nawr-aq yabi-eu jeq nga. Khaqdzer ghaq baoq teu zmq nae zmqlar-euq baqda mirnae lawr. สามีเนี่ยใช้สิทธิอำนาจในการเบิกใช้ เพราะเหตุนี้ภรรยาต้องยอม เวลาภรรยามาเบิกใช้ในเรื่องของเพศสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะครับ สามีไม่มีอำนาจในการปฏิเสธ ภรรยาต่างหากที่เป็นผู้มีสิทธิอำนาจ ต้องการเบิกใช้ก็ควรยอมให้เบิกใช้ Taqdawq nar teujeq-aer ngaeq-eu laer maqngeur nar maqpar ngaeq nya mir-a. Aerkhawf Jarlif lafkhoer tov boftaq gar nae, aqduimaf saqlaq deuq jir ni maqmaeq keuv nae, gui-eu Kalizaq deuq jir ni maqgui mawr nya-euq maqsiq-eu ngaq-awr zanqlar mir-a lawr. Jarlif lafkhoer tov-aer byacaevni boftaq khawf ni-aq, maeq-eu garkawv yawkhav-aer maqjav nga. Nymr duidui-eu nga, cuiv duidui-eu garkawv pyeuf nga. Nymrcif-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bae panmaeq naeqlaf-eu, nymrcif-aq Miqyaer aqduimaf-anr aqkawq bifnaeq laf-awr nae tov-aer panmaeq laf-eu baqda mirnae, aqdui ha yawmuiq-aer yashar noeq mae de lawr. Yuqtaf jawrtaf-eu laer teu nar yawqha khoertav yawqha baoq maqjav. Ngar aqgeu-aq naeq-aer yuf-ir-awq, ngar aqkawq javle, ngar baoq javle laer maqngeur-a, maqngeur-a lawr. Yawqha mawrdo yawqha noeqtsaev nya-eu yuqtaf gar, nyiq dzaer yawkaq yuqtaf garkawv-anr tafler nar maqngeur nar nawr khaqmiq sheu-ir ma laer noeqtsaev-eu baoq maqjav laer mawf dawqtsuif le lawr. Yawqha argu nga baoq jav-eu. Lormav sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 3. Lormav sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 3. Khoermirnae, yawqha-euq khaqdzerzaq maqshir ni, maqshir minav-aer aqcawq naeq-aer jawr nar, aqcawq-euq miqsawrzaq, aqcawq-euq miqsawr yozaq-anr banq-eu tsawrhaq laer myanr taef-a, tsawrmyanr myanr naeq taef-a. Aerkhawf, yawqha-euq khaqdzerzaq shirdzeur-awr, shirdzeur ngaejawr-anr, khaqdzerzaq maqpar baw-euq mirnae, yawqghaq yawq-anr danqdzaq par-ir khawf banq-eu mur-eu laer maqpar sawr nya mae. Tiqghaq navnav heulof boftaq-eu baqda mirnae, or, tawrmar aqcawq maqnyir geuf-ir ma laer paraer nga siq lawr. Aer khoer-aq, aqcawq maqnyir geuf-ir khoer-aq, aqcawq miqzaq maqshir nga nae teu baqda mirnae nawr jir banq mur nga lawr. Nawr danqdzaq-ir ma laer ngeur nar yawjeq mar nya ngae, nganyaf dzerzaq, ngar shirdzeur ngaq, ngaq miqzaq aqyawf zaqguq guq lar lof-aer pardur nga nae, ngar ghaq shirdzeur-eu baqda mirnae. Jarlif heudeuq lafkhoer Lormav sanqbof lafkhoer boftaq nar, Lormav sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 3 lafkhoer boftaq nar, ngar shirdzeur taf nar, ganrdzanq taq-eu zanr laer khoer maqpar jav-aer pyeuf-eu baqda mirnae, ngaq miqzaq yawqghaq yawq naeq-aer danqdzaq par-ir khawf ni-aq tiqjeq yawlaeq maqngeur-a laer nga. Aerkhawf ngaq-euq miqzaq danqdzaq par-aer ngae tiqjawr, Jarlif yawqdeuv yawq-anr nae haw nar aqdui haqya siqnya nga. Aqyawf danqdzaq-ir-eu khoer miqzaq baw tsawrhaq mae laq? Aqyawf danqdzaq-ir-eu khoer khofdzae-euq tsawrhaq pyeuf nga laq? Aqcawq nae, aqcawq nae-aer yawqha-euq miqzaq-anr khofdzae-euq tsawrhaq pyeuf nga laq laer yasiq nya. Maqngeur nar khawf ni-aq, aqyawf danqdzaq par-ir laer ghae khoer, Jarlif lafkhoer nar miqcoeq jav nga nae lawr, miqcoeq miqma jav nga. Aerkhawf ni-aq dacoeq dama maqpar jav nga siq gar ngar-awq siq zanqlar mir-a. Dacoeq dama jawr nar, laer dacoeq dama jawr nar-aer ma, miqcoeq miqma baw lof-aer dacoeq dama baw nya paq-aer beu lawr le. Miqzaq shir byov nar aqda ngaq-anr coeqler nga nae, dacoeq dama-anr danqdzaq-ir ma laer ngeur nar khoer tiqtiv ga lawr garkanr danr nga. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawf danqdzaq-ir laer ma laer ghae-eu zaqyo aqli khoerghaq miqzaq maqbaw haw-eu lawr. Zaqyo aqli nar khawf ni danqdzaq-ir nya-eu aqbar teujeq mawrlar mae. Tov durni, ngaq miqzaq shir-eu laer aer-awq lawr. Heu-aq yawqhar yawqha yaqkhaer ya maqngeur de. Ngaq miqzaq shir-eu laer aer-awq. Sheuqdanq dzaq-eu garkawv-euq zanr tafler nae ganrdzanq taq-euq maqpar jav nga. Teubaqda mirnae ngar yawqghaq yawq-anr sheuqpar ir-eu ngaq nae jav nga. Aerkhawf ngaq nae sheuqpar laq ir-eu lawr, ngar sheuqdanq dzaq ir-eu miqzaq khoerghaq aqyawf khaqdzerzaq baw mae laf laer yasiq nya nga. Ngeur taef lawr. Aqyawf khaqdzerzaq baw gar ngar par sheuq laf-aer nar, ngar aqda da nyir par pyeuf-ir nga nae, maqnyir baw lof ngar da nyir par pyeuf-ir nga lawr. Tov nar-awq iqbax mr-eu yawlaeq. Khoertaef-aer maqngeur. Ngaq nae sheuq laf ir-eu khoer miqcoeq miqma ngeur nar khawf ni aqpar muiqdzaeq nga nae, ghovshaw-aer taef lawr. Aqyawf khaqdzerzaq shir nar ngar nyir sheuq nya-awq tiqjeq zanr maqlaer yawlaeq laer maqjav nga. Aerkhawf ni teu nar, zaqlanr zaq-eu arduq artiv nae jaq ma de. Aerkhawf Jarlif lafkhoer nar ngamaf lof ghae-eu Miqyaer-euq gar mr zaq-eu arduq artiv nar, nawr ngaq-euq miqzaq shirdzeur khawf ni-aq ngar yawqghaq yawq-anr sheuq ir ma laer ngae nae jawr yawmuiq-eu ya tser-a lawr. Aqcawq miqkhof maqsheuq nya Miqyaer gar mr zaq. Jarlif lafkhoer marjawv ni, uqduq tanq-anr sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Miqyaer gar mr zaq khaqdzerzaq heughaq lawr, miqzaq shir-euq saqlaqma shir-awr nae ngar yawqghaq yawq-anr sheuq par ir ma laer ngae tiqjawr, aqcawq-euq miqkhof-anr maqsheuq nya. Aqcawq-euq miqcoeq-anr khawf ni-aq maqsheuq nya Miqyaer gar mr zaq deuq nar. Sheuq nar khawf ni-aq nyiq jeq kawvle ni jav taef mae. Ngaq nae sheuq laf-eu zaqmiq aqbur ghaq miqdaf lawr, miqdaf yawqghaq yawq naeq-aer maqdanqdzaq-aer haw-eu muiqdzaeq dzae lawr. Jarlif lafkhoer par boftaq nar, miqdaf taef maqngeur-a siq, miqmuiq miqshawr par bi ya pyeuf nga siq, เป็นสาวพรหมจารี yawqghaq yawq naeq-aer maqjawr haw-eu zaqmiq aqbur ya pyeuf nga. Teu-aq Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-eu nar, nyiq tiv tiqtiv pyeuf nya nar, aqcawq-euq miqcoeq sheuq-ir nar khawf ni-aq, Miqyaer gar mr zaq-euq miqcoeq laer maqngeur nar maqsheuq nya nga. Nawr pudae zaq-eu zaqlanr zaq-eu miqcoeq maqpar sheuq nya nga siq. Ghovshaw-aer taef lawr, Miqyaer gar mr zaq-euq miqcoeq laer maqngeur nar ngar maqsheuq nya nga. Maqngeur nar khawf ni-aq, miqdaf lawr miqshuif bae yasheuq-eu teu nyiq kawvle ni jav mae Miqyaer gar mr zaq gharduq-aq. Aerkhawf aqduimaf-euq Kalizaq ธรรมดา yawqghaq yawq-eu gharduq nar, tawr maqya tser-a nawr sheuq par-aer ngae tiqjawr. Aerkhawf ni khaqdzerzaq maqbaw-eu miqzaq yasheuq-awr aqcawq miqkhof maqya sheuq nga nae, miqcoeq maqngeur nar de. Miqcoeq sheuq nar sheuq-awr miqdaf sheuq nar sheuq laer maqngeur nar ma. Aerkhawf miqcoeq sheuq ngae tiqjawr heulof lof-aer Miqyaer gar mr zaq lof tov-aer teunav nav-aer tsiq laer maqjav laer mawf dawqtsuif ma de. Heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14. Maqlaqkir sanqbof lafkhoer maqle keuv minav-aer, Lormav sanqbof yawshuif yawnyir 3 lafkhoer-anr ngar tiqpov par aerlanq mawf mir-a lawr. Shir-aer shirghawq-eu laer maqngeur nar ghawqnya-eu jeq maqjav laer Jarlif heudeuq lafkhoer-anr mawrlar nga aer mawf dawqtsuif le. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ganrdzanq taq-euq zanr teu jav-euq baqda mirnae, uqshoe Maqtaeq sanqbof lafkhoer ghofler mae. Ganrdzanq taq-euq jav-euq baqda mirnae nawr khof-eu ghawq-awr nae ir-eu khawf ni-aq, khaqmiq sheu laer iqbax teu dovlar-eu teu ganrdzanq taq-euq jav-euq baqda mirnae mae de. Teumirnae khaqmiq sheu yawtsaf tsaf-aer maqmiq le ni gharduq, yawqha-euq miqzaq yawqha khaqdzer aqcawq nae banq mur laer khawf ngeur, tiqpawf daer jawrdzeur nae yawmuiq-aer lavtsaq geuf-awr yawmuiq muiq-aer ardanq bae nae daef davle-eu tsaqdzaeq mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14. Aqjeq mirnae, lawr-eu shaer-eu jeq-anr aqyawf, aqyawf teu nar Miqyaer lawr. Aqjeq mirnae laer narhaq-eu teu nar tsawrhaq nae narhaq nga. Aqjeq mirnae lawr-eu shaer-eu jeq-anr aqyawf maqpar hageuf naeqlaf ta laer nawmaf aer-eu aer taef-a. Nawmaf zaqguq pyeuf ngae nae sheuqtaq-euq miqzaq-anr nawmaf sarjax puiq-eu garkawv aqyawf siqnya-eu mirnae, maqhageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-euq daefcawq, aqyawf-aq, aqyawf heughaq nar miqzaq de. Aqyawf-aq, nawmaf-euq daefcawq pyeuf-awr, aqyawf-anr aqmyanluf sarjax zif ma laer Miqyaer maeqshi nawmaf sarjax dzaqtaq-eu jav khawf-awr sarjax puiq-eu mae. Maqlaqkir sanqbof lafkhoer-anr zaqlanr uvdae zaqdeuq zanqler nga. Aqjeq laer zanqler nga laer ngeur nar, aqyawfmaf nae jeqzaq yur-awr le-awr nae uqduq tanqnymr davler-awr, Miqyaer bae guiqlanq sharler-euq lawr-eu jeq shaer-eu jeq sharler taq nga. Guiqlanq shargeuf ni gharduq, jeqzaq tsanr le-awr saef-awr nae Miqyaer bae lawrnaeq ler-euq. Armyav mawr tsanr le-awr armyav mawr lawrnaeq ler khawf ni-aq, guiqlanq tiqjawr-iq maqkeuv le-eu. Gardzaq garkawv aqyawf tiqkawv lof-aer pyeuf pyeuf jav. Tiqjawr-iq maqbaw, tiqjawr-iq maqmaer, tiqjawr-iq maqsanr le ni lawr, gardzaq garkawv tiqjawr-iq maqbyov-ir ni lawr, aqkaq lawr ciqzanr nae aernar beu naef guq dzaqlar-eu yawqjawr navluf jav-eu lawr, tiqjawr-iq maqbyov-ir ni lawr, coeqle-eu jeq teu Miqyaer bae lawrnaeq ler khawf ni-aq, Miqyaer guiqlanq dawq maqnarhaq, aqdui nae shar-euq guiqlanq shardawq-awr mae. Maqnarhaq baqda mirnae yawlaeq khoer yawca khoer caw dzaqlar-eu jeq khoer, yawcawv-eu jeq khoer, aqdui-anr yawqnan navluf keuvle keuvle jav baqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq zanqler-eu nga. Zanqler-eu baqda mirnae pirma jawrgar le-awr, Maqlaqkir heughaq nae ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf nga. Maqlaqkir nar aqdirmar pirma maqngeur-a lawr, aqyawf nar Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq pyeuf nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan heughaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae panmaeq naeq-eu jeq pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-or, nawmaf ngaq-anr bae guiqlanq sharlar teu ngaq nae nawmaf kharshar lof-aer ngar guiqlanq maqbif-eu aqjeq baqda mirnae nga laer nawmaf zanqler taef-a. Taqzanqler laer naeq nga. Heugar Maqlaqkir sanqbof lafkhoer gui nar, nawmaf nae shar-eu guiqlanq shardawq Miqyaer maqnarhaq khoer aqjeq baqda mirnae maqnarhaq nga laer ngeur nar, yawqha-euq miqzaq-anr yawqha sarjax maqzif-aer banq-eu mur-eu khaqmiq sheu jav-eu baqda mirnae, nawmaf nae lawrnaeq shaernaeq lar-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-aer, nawmaf nae guiqlanq shar-eu shardawq-anr Miqyaer tiqpawf-iq maqmr cawnaeq mae laer marjawv ni gar jav-eu mae de. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, khaqmiq sheu gar-anr laqkhaq caer caer taqjawr. Mirtsaq khoertav daefle-eu zaqyo le, mirtsaq khoertav daefle-eu daefmuiq-eu ngaq lof ghae zaqmiq aqbur, heunav nar muiq-eu nav nar dzaq-eu, ngaq-euq khaqdzer-aq tiq ghaq naeq-aer taef-aer yadaef saef-a laf heu kharngeur ghaq naeq-aer maqjawr nya laf ngar. Ngaq-euq ghae-a nav heunav ni tsaq-eu ngaq miqzaq tiq ghaq naeq-aer taef-aer yadaef saef-a laf heu ngar. Mirtsaq khoertav zaqmiq aqbur aqjox ghae tsawrhaq-anr ni-aq, yuq yuq joe joe-aer canr mir-a. Aqjox ghae heu laer, janjan-aer ghae ghae-aer joe joe-aer laqkhaq caer caer taqjawr. Aqjeq baqda mirnae nga, yawlaeq jav-euq mae. Miqyaer guiqlanq shardawq, aqdui ha guiqlanq shardawq-anr Miqyaer maqnarhaq naeqlaf. Teujer ngeur kaq-aer tiqjeq pyeuf nga, guiqlanq shar-eu kharza-aer aqjeq baqda mirnae maqza la laer dzeurlaf ngae khawf ni-aq, maeq dzeur-eu gar dur mya, YouTube lafkhoer dawqdav taq dzeur-eu gar dur mya de. Aqkaq Art ACM laer gur gar gawr le ur nae-awq narhaq ler-awq. Maqngeur nar khawf ni-aq, ngar maqya dawqdav jeq nga lawr, Facebook paw maqya dawqdav jeq nga lawr, narhaq ler-awq. Aqkar maeqhu paw ngar jir ni dzeurlaf ngae, ช่อง YouTube yawq hmq yawq-anr bae dawqdav taq khoer yur nae, heugar Aqkaq Zugos Mircar hmq bae ya dawqdav laer jeq nga laer noeq ma. Aqjeq baqda mirnae guiqlanq kharshar-eu maqza-eu lawr, iqbax joe-eu iqbax mr-eu baqda mirnae, khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu dawq-anr jav-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq maqbif-a. Nawr jeqgaq jeq keuv keuv-eu kharngeur ghaq naeq-aer joe joe can-eu guiqlanq maqbif-a. Nawr mrdzaq khawf dawr-eu, kaqfae yar navni kahuiq taq khawf ni ngeur-iq, bawle zale-eu maqjav. Kataef yar navni mrhuiq taq khawf ni ngeur-iq, bawle zale-eu maqjav. Nawr jeqgaq jeq keuv arnavni mrhuiq taq-awr pyurshuir armyav ni jav ma laer khawf ngeur-iq, bawle zale-eu guiqlanq maqjav. Lawr, nuisar of-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq maqjav, gardzaq garkawv taef-aer javlar-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, yawqha-euq miqzaq naeq-aer maqsiq maqdawr, yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer maqsiq maqdawr-aer daef-eu baqda mirnae mae laer, Maqlaqkir sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq-euq. Yawqha-euq miqzaq-anr puiq-eu jav-eu baqda mirnae, yawqha khaqdzerzaq-anr puiq-eu, puiq-eu aernar beu ไม่สัตย์ซื่อ lawr, เป็นการกบฏ laer kur nga, กบฏต่อคำสัญญา ไม่สัตย์ซื่อต่อคำสัญญา teu jav-eu baqda mirnae guiqlanq maqkeuv le nga de laer heugar maeqnaeq taq-euq dawq jav mae. Ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer le mir-a de. Tsawrmawq mawqlar baqda mirnae, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer laer boftaq mae. Sheuqdanq dzaqtaq-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, miqzaq yozaq tiq ghaq tirghaq sarjax yazif mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer boftaq nga, Miqyaer yarkhaq dar mae laer marjawv ni bofnaeq nmr-aq mya lawr, taef-a laer taef-aer maqngeur de. Maqsiq lawr, ngar jir maqdzaw keuv-euq mirnae maqsiq lawr, taef-a hawr nae mae aer teu, aqgeu dawq mar dzaeq-awr nae aqgeu dawq deur dzaeq-a laer khawf ni-a ma. Teu awq ni-aq, heugar aqkaq dawq nae yurdov laf-eu aqbawr nmr ghoe-anr bae ya narhaq tser ler jeq nga. Nawmaf narhaq tser naeqlaf-awr nae khawf ni ngaq-anr aerkhof naeqlaf-awq de. Heqbyaer sanqbof lafkhoer nar, Taiq sanqbof lafkhoer nar laer boftaq mae. จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง Nawmaf sheuqdanq dzaq teu, aqcawq yawqghaq navluf aryaer taqhuiq naeqni sheuqdanq dzaq-awq jer. Aqcawq yawqghaq navluf nawq-ha nawq nae nawnyaf dzerzaq nae sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr arpoeq bifnaeq laf nyani, เป็นที่นับถือ aqcawq hageuf coer ni, aqcawq hageuf nyani lawr, janr-eu oe mr bar dzaq-awq laer nga. และให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้า Nawnyaf-euq oe mr bar-euq jacif, oe mr bar-eu jacif teu haiq muir-eu jeq maqya bijav laer nga. Oe mr bar-eu jacif, jacif-aer nar ghovshaw-aer taef lawr, เรื่องบนเตียง de, marjawv ni ngae tiqjawr, yuq taf joe taf jawr taf-euq garkawv-anr tafler nga de. Heujir ni haiq-eu tiqjeq taqbi jav laer nga. เพราะคนมีชู้ aqjeq baqda mirnae aernar, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aermawf nar yawqha miqzaq naeq-aer banq-awr, yawqghaq yawq naeq-aer banq-ir-eu tsawrhaq lawr, aqcawq miqzaq-anr, aqcawq-eu zaqyo aqli-anr, aqcawq-euq miqdav-anr banq-ir-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, และคนที่ล่วงประเวณีนั้น khaqmiq sheu-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, พระเจ้าจะทรงพิพากษาโทษเขา Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar mae laer, taq dawq nar yarkhaq dar naeq mae laer marjawv ni boftaq-eu ma. Kalizaq deuq-or, Miqyaer-aq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae buq-ir jeq bifnaeq laf-awr, ngar shiqbuir lanma nae yabuq ya law-aer dzeur maqne. Teubaqda mirnae yarkhaq dar-eu jeq-aq ngar buq-ir law-aer dzeur ma. Yarkhaq dar-eu jeq-aq ngaq-anr maqjav laer tiqghaq navnav maeqbanq armur tov-aer maeqlar taef-a. Yarkhaq dar-euq jav laf aqduimaf Kalizaq lafkhoer-anr ngeur taef-a. Shiqbuir lanma ir ni gharduq yarkhaq dar maqjav. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ngae tiqjawr aqgeu duq aqgeu tiv-anr bijawr ler-eu khoer yarkhaq dar-eu jav mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv navnav lafkhoer nar sheuqteuf-eu tsanr mae, taedzae bijav laer khawf aer mae lawr. Miqyaer mirkhanq-anr maqya bi urler ni gharduq, aqduimaf ya sharnoeq paq-aer mae. Jarlif ardeuv myavdeuv-eu jeq-anr bae, Jarlif heudeuv lafkhoer Heqbyaer sanqbof lafkhoer deuv aertaq nar, nyiq zeur yawkaq oe mr bar taf ngae tiqjawr, aqcawq yawqghaq navluf sarpawr gaq-awr, aqcawq yawqghaq navluf-eu tanyaf oe mr bar tsaq ngar de laer lawr bijav ni gharduq oe mr ya bar dzaq laer nga. Teumirnae paqlaq ghanrcae lafkhoer nar, arnavni mr keuv nga. Heunyaf nyiq ghaq oe mr bar dzaq-eu zanr mrni gharduq, maqbi mrni gharduq heunyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq mae laer, sheuqdanq dzaq-eu maqtsaq laer, tiqghaq navnav lavtsoeq-eu jawr ma lor laer par narhaq-a siq. Lawr, oe mr bar-euq zanr mrler-euq laer, mr-eu laer ghae ngae, khoerngae yamq bae le ur-eu laer ghae ngae, gawr เวที khoertav lawr, oe mr bar-eu duq-anr maqsheuq dav-eu maeqhu bar lafov paw jawr ngae nae, narhaq oe mr bar zanr mr-eu ghaq, heunyaf nyiq ghaq luf sheuqdanq dzaq-eu geur mae, sheuqdanq dzaq-eu maqgeur-a laer tiqghaq navnav aer-eu jawr ma laq. Heunyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq gar lavtsoeq-eu tiqghaq navnav jawr ma lor laer bisiq bigaq jawr-a. Aqjeq baqda mirnae nga nar, paqlaq mirkhanq-anr yaeqbawq saerlu-anr daef-eu tsawrhaq yawmyaq jawr-eu baqda mirnae, teughaq nar aqyawfmaf-euq Kalizaq armur-eu zanr, zanrtaq khoftaq tiq hmq pyeufler taq-awr nae tov-aer janr-eu gar dur mae. Nymq-mr aqduimaf aqkaq ghanrcae tov-aer janr nar, gheuqnya paq-aer mya laq lawr. Liqtuf heughaq nae, Liqtuf hawr nae lawr, Miqtaer, Liqtuf hawr nae Miqtaer sheuqdanq dzaq ma laer ghae ngae tiqjawr, oe mr bar zanr mr-eu ghaq narhaq nga. Liqtuf hawr nae Miqtaer sheuqdanq dzaq-eu maqgeur-a maqtsaq-a laer lavtsoeq-eu tiqghaq navnav jawr ma lor laer ngae tiqjawr, aqbur Miqtuf lardov-awr nae gurlar nga. Heunyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq-aer maqgeur-a. Aqjeq baqda mirnae nga, Liqtuf-aq ngaq naeq-aer gaq ma laer aer-awr ngaq naeq-aer yawmyaq pov mae jawr taf-eu laer aerlar lawr jir mae-aq nar nymr pov ghae jir nga nae lawr. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, heunyaf nyiq ghaq tov-aer ghae-eu lafkhoer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu lafkhoer-anr aermawf nar, Liqtuf joe khoeq joe khoeq-aer kharngeur ghaq nae jawrjawr joe joe-aer can-awr nae kharngeur ghaq-anr gaq mya de laer aer can-eu taf nar, nawr Miqtaer nae sheuqdanq dzaq-awq ni-a tiqnan Liqtuf teu-aq Miqtaer naeq-aer ghawq-eu yawduq baw-eu baqda mirnae, Miqtaer naeq-aer nuima maqjav-eu, Miqtaer naeq-aer taef-aer nuima taq-awr nae shir-eu laer yawduq maqbaw-eu baqda mirnae, mawr-aer maeqdzaq teu mawrlar-eu baqda mirnae, sheuqdanq dzaq zanr maqpar mr naeq mae. Paqlaq tsawrhaq nar teunav teuduq teutiv-anr keuvler taq-euq jav mae. Teumirnae maqsheuqdanq dzaq-eu maeqhu, zaqmyaq bur deuq-awr, zaqyo aqli deuq-awr, nawq nae gaq ma, nawq nae mawf mir-a laer khar aertaq yawqghaq navluf-anr ghawq ma de tsaev ma de laer yawqghaq navluf-anr ya aernaeq jir-eu mae. Nawq-euq nuima lafkhoer gaqzaq gaqzaq-a jawr-eu ghaq-anr jir ni lawr, lawr, yawjeq majeq aer ngae, ngar zaqyo aqli nga, ngaq nae gaqzaq taq laer zaqmiq aqbur ghaq siqnya nar jir ni ngar jir ya aernaeq nga. Ngar nawq-anr bae gaq mae laer nawr siqnya mae. Aerkhawf heu taf nar jir maqde laer lawr. Maqngeur nar aqkar maeqhu paw oe mr bardzaq dzeur taf nar lawr, ngar ghaq aqyawf-anr bae mawf-a laer siqnya lawr, aqyawf ngaq-anr bae dawq ngaeq ngaeq cawq lar, aqyawf-anr nae bijawr le ni gharduq tiqnan nan aqyawf-anr bae lovlar nar tov-aer aqjeq par pyeuf-aer nar nymr pov-aq tsaqler nga laer nae ir-eu nga nae lawr, aqma ngar heu laer lawr, ngaq gharduq nmr-eu panlar nga de laer lawr, tiqghaq tiqnan Miqyaer guiqlanq nga laer paer siq aqdir mar nae iqbax mr-eu gar nae lawr le. Ma teu jeq-aer maqnoeq nya. Teumirnae sheuqdanq dzaq-eu laer ghae ngae tiqjawr, mirkhanqzaq deuq surtawrzaq deuq-eu heunyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq geur mae de laer yawqghaq navluf sarpawr gaq lafkhoer-anr bi sheuqdanq dzaq ni yajanr-a laer nga. Aqjeq baqda mirnae ngaq nar, sheuqdanq dzaq-eu jaceuq sheuqdanq dzaq-eu naeq-aer tafler-awr nae yufkaf jawrtaf laer teu-aq, haiq-eu jeq maqbi dovlar ni gharduq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Lawr nymrcif nar, gar yawkhav-aer dzuilar nya. Ardzaeq maqbi ngaeq mawf mir jeq nga lawr. 30 beu lafkhoer nae saqler ma laer noeq hawq ni-aq le ngar, 40 50 peu-aer ghaq ni le ngar. Tiqjeq maqngar de, Jarlif ardeuv arsaq saq-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae de. Arsaq saqler Jarlif ardeuv 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer laer boftaq-euq mae de. Khoerlof-aer durni khaqdzerzaq deuq khawf, zaqmiqzaq khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baq-eu mae laer siqnya-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer daef-awq. Aqyawfmaf-anr yawzeu baw-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ghae nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer nae biflaf-euq yawdaef, Miqyaer nae biflaf-euq yawdaef daef-eu guiqlanq yawdzanr jeq, guiqlanq yawdzanr jeqbir za taef-a. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawmaf guiqlanq shar, nawmaf guiqlanq shar gar lavtsoeq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Heu-aq Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer-anr nyiq dzer-aq yawkaq yawshuif yawdawr dawr-aer daef-awr, nyiq dzer-aq yawkaq tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya lafkhoer daef jeq ngeur dzaeq, khaqdzerzaq ghaq zaqmiqzaq ghaq-anr ya ghovshaw dzaeq-a. Khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr yawzeu yabaw naeq mae laer marjawv ni boftaq-euq mae. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga. จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในเธอ Yawqha miqzaq naeq-aer nawr daefdzaq taf-eu khoer, ghovshaw lafkhoer daefdzaq taf-awq laer boftaq nga. Aqjeq laer, aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, จงให้เกียรติภรรยา yawzeu baw naeq-awq jeq laer, เพราะเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า aqyawf-anr bae yawzeu baw naeq-awq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawf-aq zaqyo aqli naeq-aer sheucaev-awr nar, ghaqbaq baq dzaeq-eu baqda mirnae, ghaqbaq baq-aer khoer nuima ghaqbaq-eu maqngeur de. Tiqtiv-aer keuv ngae nuima khawf nae ghaqbaq ngar nae, mawrdo teujir ni ghaqbaq nga lawr. Khaqdzerzaq 10 lo baf yawawr laf-ar baf ya nga. Zaqmiq aqbur nar lawr, 10 lo baf gar keuv-aer nar-awr dmq lae ni ya baf-eu maqbaf coer ni ghae-eu khaqdzerzaq baf khav nya dzaeq ghaq-anr dzaeq baqda mirnae, teu tiqtiv. Nar nyiq tiv tiqtiv aqgeu jeq ghaq maqanr dzaeq nga nar, ghaqbaq baq dzaeq nga nar, nuima paw tafler-awr nae ghaqbaq baq dzaeq nga zaqmiq aqbur-aq. Yawjeq majeq-aer ngae, murjur jur lar ngae, maqghaqler-eu, zaqyo aqli maqghaqler-eu hawr nae zaqmiq aqbur maqghaqler-eu aqgeu ghaq maqghaqler dzaeq-a. Lawr, murjur jur ler gar tawvler-eu aqgeu ghaq tawvler nya dzaeq-a. Zaqmiq aqbur-aq murjur jur gar tawvler nya dzaeq mae. Teu baqda mirnae nuima paw ghaqbaq baq aernar, zaqmiq aqbur-aq nuima paw ghaqbaq baq dzaeq-eu nga. Ngeur muiq-eu nya laer sharnoeq sher. Aqdaq hawr nae Erbav hanyaf-anr Saqdaq murjur jur lar ngae aqsur-anr bae jurler-aq. Aqdaq-anr bae jurler-a laq, maqngeur nar Erbav-anr bae jurler-a laq. Erbav-anr jurler-euq aqjeq baqda mirnae nga, Erbav nuima paw murjur jur lar gar kamq coer-eu laer teu damq coer-eu laer teu yawkhav maqkamq coer-eu baqda mirnae, murjur jur lar gar tawvler-eu yawawq, khaqdzerzaq tawvler-eu maqawq nga. Haeq gar keuv nga ghaqbaq baq-eu laer lawr. Zaqmiq aqbur-aq zaqyo aqli navmaqtser aqcawq ngaeq gar tawvler nya-awr aqcawq ngaeq gar yaler nya dzaeq mae. Aqcawq ngaeq gar janler nya dzaeq-a laer siqnya-eu lafkhoer daef-awq jeq. Teu baqda mirnae yawqha miqzaq aqcawq nae, aqcawq zaqyo aqli nae maqbi jawqlar ni gharduq zaqyo aqli ghaq khaqdzerzaq ghaq nga ya uvlanr naeq-eu lawr. Maqngeur nar nymr aqcawq aqda aqduimaf-eu miqzaq-anr, yawqha-euq miqzaq-anr taq-aer dawq nar beu kir-eu parasiq-aer nga nae jawqlar nar jov ghae nmr lawr de. Jawqlar nae jawqza nya nar jov ghae nmr. Ngeur muiq ngeur nya laer aqduimaf aqkaq-awr shir nawr, aqcawq miqzaq-anr nae, aqcawq miqzaq-anr gheu ka nya-eu khaqdzerzaq deuq-aq arlawr lawr yawduir ma-aer car-eu tsawrhaq mae laer arpoeq taqbaw naeq-awr ngeur mya laq. Aqcawq miqzaq-anr bae jawqler-awr nae jawqka nya-eu, nyiq zeur aqbi ghawq-ir ni ngar janrnya-euq ngaq nae baqda mirnae, aqyawf khaqdzerzaq byannae ngar jawrgar jawrlar nya-eu, aqyawf khaqdzerzaq navmaqtser-aq ngar nya dzaeq beu ler laer aqkaq khanqsaer teujeq-aer jaev nga. Or, maqmuiq nuinoeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dardzaq nae aernar maqtsaq ler-a lawr, nuinoeq teujeq-aq maqtsaq ler-a de. Teumirnae ngar arnavni car nga laer aqcawq miqzaq teughaq khaqdzerzaq navmaqtser car ngar maqcar-eu laf laer lawqhaw-eu aqcawq miqzaq bae taq lawqhaw-ir, aqcawq zawq bae taq lawqhaw-ir. Or, shawr taef lawr. Aqcawq zaqdaf teughaq navmaqtser car maqcar nga laf laer ngar jir khaqdzerzaq miqzaq bawdzeur-eu lawr. Aqbur zaqguq tiq ghaq mawr ngae jawr, yawqha-euq cawq nae cawqcawq jawr ngae jawr, heughaq navmaqtser nya dzaeq-eu ma laer bimawr ni yawqhar yawqha pirsuq ni gharduq aqcawq argu bae taq lawqhaw-ir laer aer dawqtsuif pyeuf ma. Maqngeur nar nymr เข้าข่ายเป็นโรคจิต lawr. Aqcawq miqzaq bae gheu ka-eu ka-aer, gheu ka nar beu ทำให้เขาหย่าร้าง lawr ler แล้วก็หันมาแต่งงานกับเรา Heulof gar gheu ka-euq laer kur nga. Tov ghae tsawrhaq deuq-aq nmr โรคจิต pyeuf-eu paq lawr, ไทย dawq nar โรคจิต laer kur nga. Nuima-anr nae tafler-awr nae nargawr tiqjeq nav nav bymq-eu jav paq lawr le. Iqbax-euq nargawr. Nymrcif-aq, yawtsov tsov-anr ngaeq ma laer ghae khawf ni-aq, ghawq-eu ghae-eu garkawv-anr tafler-euq baqda mirnae yawmyanr nga law hawr ngaq lawr. Smq tser tiq kawv lof-aer pyeuf nga, smq tser tiq kawv jir ni khaqmiq sheu-eu garkawv-anr tafler mirnae yawmyanr. Nar heu khawf ni-aq, khaqmiq sheu naeq-aer khawf ni-aq tafler nga nae ghawq-eu ghae-eu khof-eu jav-eu baqda mirnae, Miqyaer khof-eu tiv-anr keuv keuvler ni gharduq lawr, Miqyaer aqkawq-aq maqbif-a laer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Khof-eu gar tafler nar ghawqmya jeq-eu gardzaq baqda mirnae khof-eu jeq jav-eu mae lawr. ค่านิยม nae khawf-ir, tiq ghaq tirghaq arpoeq taqbaw nae khawf-ir, nuijan ghaq, ghaqkhav-eu ghaqbaq-eu teu tiqkawv lof maqcaev tsaqler khawf ni ngeur laer lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur, murjur jur lar gar ghaqler nya maqghaqler nya khawf ni ngeur, yawqha nuikhanr geufmawf ni khawf ngeur, khaqmiq sheu nuima anr-eu baqda mirnae khawf ngeur, ghawqmya dzerdzaq-anr nae tafler-a lawr ghawq-eu ghae gar keuvle-eu taf nar. Aerkhawf ni aqgeu jeq nae tafler aqgeu jeq nae ghae aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer Miqyaer-euq nuima tsaq jeq nar, maqghawq nya, maqkhof nya laer marjawv ni boftaq-euq jav-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, yawqha-euq zawq-anr yawqha yawmuiq-aer lavsav, yawqha miqzaq-anr yawqha yawmuiq-aer ya yur, yawqha khaqdzerzaq-anr yawqha yawmuiq-aer ya yur de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Aqduimaf myaqmyaq tiqpav yuftaf jawrtaf-eu garkawv-anr tafler nae maqtsaqler nya laer aer-eu lof-aq, nyiq jeq maqmr byan mirnae mae jer de. Heu nar beu aqdir armar nar laer-eu taef jaqkuiq lafkhoer ngaeq paq ghae-a lawr. Aerkhawf ni-aq ngeur maqngeur hawr nae ja paef dov-eu baqda mirnae uicuiv ngaeq mawf mir-a lawr. Dzaqkuir-eu hawr nae dzaqdaev-eu nyiq jeq-anr tafler mae jer de. Yawqha miqzaq naeq-aer yuf ngae tiqjawr, yawqha khaqdzerzaq naeq-aer yuf ngae tiqjawr, yuf-eu khoer yawkuir mir-a laq laer yashar noeq-a jer, yuf-eu khoer daev mir-a laq laer lawr nyiq dzer yawkaq lawr le. Lawr, zaqmiq zaqbur tiq ghaq navnav, yawqha khaqdzerzaq naeq-aer yuf ngae tiqjawr yuf kuir mawf nga. Aerkhawf maqkuir nya ler ngaq khaqdzerzaq naeq-aer yuf-eu khoer-aq lawr, daef-awq maqdaef nya ler, daef jir maqdaef lar nya lawr. Naqliq nyiq peu smq peu lafkhoer taef-aer, naqliq oeq peu ngaq peu lafkhoer taef-aer yadzaq, yawkawr kawrma yadzaq beu ler heu laer lawr. Ngaq-anr beu ghawqmyanrni dzaq mawf nya, 15 peu dzaq-aer laq, 20 peu dzaq-aer laq, 30 peu dzaq-aer laq laer lawr. Aqcawq parlar lof-aer lawnmr naqliq arlaf-awr hawni dzaq keuv nga nae lawr. Lawr-aer, heu nar beu dzaqdaev-eu laer kur nga, dzaqdaev-eu. Hawr nae dzaqkuir-eu, lawr ngaeq-aer dzaqmyanr nar ngaeq-aer kuir nga nae lawr, dzaqkuir-eu baqda mirnae dzaqmyanr nya nga lawr le. Nar, dzaqdaev-eu laer teu nar, armyav pov dzaq-eu laer khawf jav nga nae lawr. Jawrnan tiqjaw lafkhoer nyiq pov dzaq-aer laq, smq pov dzaq-aer laq, yawqha nav-aer jav nga lawr le. Maqngeur nar bala tiqsiq lafkhoer armyav pov dzaq-aer laq, yawqha nav-aer jav nga, dzaqdaev gar keuv-ir nar. Aerkhawf khardzaq-eu yawpov navluf khoer dzaqkuir ma laq laer khawf parle nga nae, teu nyiq kawv tafler nar beu uicuiv shaqdawr lar paq-aer ghae jeq pyeuf nga lawr. Teu nar, aqdir armar oe mr bar dzaqler ma laer ghae-eu maeqhu de. Maqngeur nar khawf ni-aq, oe mr bar dzaq dzeur-awr nae smr mirtsaq hawr-eu bala nyiq siq mr siq khawrlar nae maqngeur nar tiq khof khawrlar nae yadzaw lanqlar-eu jeq pyeuf laf garkawv kawv-anr tafler nar lawr. Aerkhawf heu-aq tiqjeq maqngar heulof-aer garkawv ja pannaeq-awr ja mawrnaeq jeq pyeuf ma de. Aqduimaf-euq zawq garkawv-anr tafler nar yadzaw paq-aer ghae jeq ja guiqlanq ja cu nga laer aqdui ha bisiq ni gharduq ja mawr taq jeq pyeuf ma. Heugar ardanqbae-awr nae hawlar-awr nae arsiq saqngae keuvni hawlar-eu yawqghaq nav khoertav lawr. Yawqha-euq zawq nae yawqha khaqdzer-aq bawdzeur nar khawf ni-aq, yawqha khaqdzer nae yawqha miqzaq bawdzeur nar khawf ni-aq, yawqha-euq miqzaq nae yawqha nyiq dzer yawkaq yawshuif dawrdawr-aer daef lafkhoer, nyiq dzer yawkaq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daef lafkhoer, tiqnan saer tiqnan ghoer-eu gaq jeq bimyaq lar-awr, tiqnan saer tiqnan taqdawq nar ความผูกพันยิ่งเหนียวแน่น laer keuv nga. Ghoer-eu khoer dzeurlaf ngae navmaqtser teugeuf ni marjawv ni bipyeuf lar-awq laer guiqlanq bif ma de. Nar, nuima povpov lavlar ghae ghae-aer aqcawq-euq khaqdzerzaq-anr bae, myav arcuiv lawr, myavnuiv maqsar marsar-aer myavnuiv-anr bae myavpawf anrlar lar laer cifcif ghae paq aqcawq khaqdzer-aq mawr nar de. Maqngeur nar khawf ni aqcawq miqzaq-anr mawr nar khawf ni myavnuiv arcuiv myavjawr jawr-ir lof-aer myavnuiv maqdzer dzer dzer-aer myavnuiv-anr myavpawf anrlar lar laer janrjanr shaq-eu lof-aer ardzaeq ghae-eu tsawrhaq deuq yawmuiq-aer sharnoeq ghaq lawr. Yawqha miqzaq jawrgar yawqha yawmuiq-aer ghofkhof ler, yawqha khaqdzer-aq jawrgar yawmuiq-aer ghofkhof ler-awr nae, yawqha jov lavtsaq paq nga laer lavtsaq-awr ghoer-eu gaq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu zaqguq guq ngae gaq-eu khoer, arbar-eu gar noeqkeuv noeqkeuv-aer lawr, taqdawq nar beu รื้อฟื้น laer kur nga lawr. Yawoer khoergar-anr bae noeqkhof noeqkhof-aer gaq-eu jeq teu bimyaq lar-awq laer ghaq bif ma. Khof-eu jeq-aq Miqyaer nuima maqtsaq lawr, ghawq-eu jeq-aq Miqyaer nuima maqtsaq. Teu baqda mirnae aqjox-aer janr nga. Sheuqdanq dzaq dzeur-eu nar yawmuiq muiq-aer daef davlef nya ni gharduq lawr, haiq muir-eu jeq maqbi anrlar ni, jacif khoertav haiq muir-eu jeq maqbi javlar ni, aermawf dawqtsuif nar yawqghaq yawq sheuq-anr laflar joe-eu jeq maqbi jav ni lawr, aqdui aqjir ni yawqghaq yawq-eu jacif bae ir-aer joe-ir jeq maqbi jav ni, yawshawr shawr-aer bidaef mawf mir-a laer Miqyaer sanqbof lafkhoer teujeq boftaq nga laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav haiq muir-eu nargawr-eu nae yabuq yalaw yawr zaqmuiq jawrsar dov lafkhoer nyiq dzer-aq lmrboq ni ghoer-eu gaq lafkhoer daef davlef luf laer guiqlanq bif lafkhoer-eu gar nae arsiq saq ma de. Bye bye ครับ.